ningelikuwa mtu kanka, ningelikurudisha shuleni na kukuandikisha jina mpya. Sababu matatizo kunapitia mudunia mbona ikufundishe, sababu mafundisho kunaona ulimwengu mbona ikuambie kitwe. Ningelikurudisha kwa masomo sasa na kukuandikisha na jina mpya. Mukirega ningelikupa jina mpya, na sababu mukirega ningelikupa jina mpya. Kamundala leo ni kusema nini? Mambo ya kujitakia. Kamundala leo ni kusema nini? Mambo ya kujitakia. Na mumashi ningekuita Wenjoli.